tua whaftai fo i lo soson mai mo lo tano mai. Le fiafi nei o lo o whanga I pēr tātou wa o onga I Papatisoga ia e tau lava I iele I papatiso. Ona auana I misi a te oesea o onga o rea onga nei Papatisoga ona iele wha moe o le amatanga lava o le masino fou. A o le umane tau sanga o le amatanga masino fou. Ia e loa leo toi umi pe toi tasi vai aso ia ona whailoa tu lolo le aso ma oti lava o le tātou Papatisoga. Ia ona whaatino e lolo tātou Papatisoga mo le tausanga nei. Ia mo I lato uma lava ia nei te uma tātou Papatisoga e toi tolo mai ses whapea whamatawa whea ses tātou Papatisoga. Ia lewa maula vonole Papatisoga mai tātou le vai. O tātou tele yo o tula ia I Papatisoga le vai. Ia o lavon tātou mamalama le ngata e whamawhanawhana I foi mātou I o umana Papatiso. Ia e mai se foi tātou ia le I Papatiso. Ia whai foi e mai mo mai lungo penga te whailangi e te le I Papatiso. Ia musu lau whai whiaua e whia Papatiso. Ia e malanga mai ua le Papatiso. Malanga mai kisimas. Ia nai sauso tanga Papatiso oi. Le vau ia nā mea. Hallelujah. Praise the Lord. Se su e lau tusi I le māteo lusu mana whāna. Te ato whaita wina nei tusi ia. Luas fulu mana walu. Ia ole whai upune nā e luas fulu. Se fulu mana iwa. Se fulu iwa. Ia male luas fulu. Hallelujah, mfaina e so elo tu spaia fa mole. Fa mo fa me amene. Ya ola fa tau ya. Ole nei yo to o atu e faino uma lava masoo. Ma papatiso atu ya te ila to swa for te ma male atali male nganga pa ia los fulu. Yo to o atu ia te ina tau ia tausi I mea uma ua o whaia tuai ia te o tau. Whaauta foi. O te ia te o tau ia so umalava. E o lava I le ngā taanga o le lalolangi. Kei koe silisila le maa reko whamone mole. Ma ta pusu wono whai pusu wono. Ke loa lewa masani si le maulea. Ma reko suwono ia o le whai pusu wono. Nā iei le whai taungana e whapea. Tātou whai tau iei. Ia. O le whaatua ma papatisoina e whaolaina ia. A o le e whaatua e whaasalaina ia. Ia sisila le Ioane Sufa. Ia maule Sufa e fi tauina whai pasuma lima. Ia whai o maua. Tātou whai tau whatase suma lima. Ia. A whai tau te alofa mai ia tau. Ia o tau polo inga. Okay. A whai tau te alofa mai ia tau. Ia o tausi mai ia o polo inga. O tātou whai tau ina nei mau I e lua. Ia Iesu lava ia ma le upuna pa mai le fofongo Iesu. O loo whaapea mai ai. Ia o tau o atu e whaiunu moala masoo. Papatiso e a te ila tau suafota maa lalo marenga ampaia. Tātou matamata mua I. E iei se whaautuine e whaapea. Ai se ae tāu ai Papatisoga. Pe ai se a fo e mana o mi ai. Ia wā e tatau an tātou fisiri whaapea nā. Lai mea nenka ko papakiso fua. Iei se mafu anga onga e lai ona mana o mi Papatisoga. Al mea ia a whai ai talia tangata Iesu lon whaatuatua ma. Ia walawar ngā. Ia la to e o foi to Papatiso. Iei se mafu anga tarwhea ngai. Ia o ai foi taun Papatiso. Ia leo tātou loa me mua e Papatiso tangata umalava. Tangata umalava se wangana pepe mea. Pepe mea. Mata maiti la haiti. Ia te loa e ona ele ima malama tele ona o Papatisoga ia ili si vaenga ia nei te ua whenu mia I tātou.
ai o le nai fia nga iai po isa o le ale ta u o Papatisoga isa me le o na fai Papatisoga ia mai se lava tatou lau ke sano a tatou fai ta wina la mau nei o tala sa o pa u me le fongo le li e ye le fe au ta u o lo fai ngoa tu spa i o polo inga po ni commandments po ni faatonunga o tu ina sa o mai le fofongo le o Yesu mo tangata e tau na fai peila o le nei na fai Yesu lo na auso ina o toi soi fu mai o ia le mate lusu ma le fai lo le na tala le o e fai no mala maso Papatiso ya te la tau so fotamala tali ma le ngang pa ia o me lo tusi ngaruanga wa fio mai le ngang pa ia o fa nga lo auso na o apostolo anga ilo na o apostolo Papatiso tangata mo tala a ele me na e tupu na tusi ngaruanga o te mana o ise tala ona e fesilingia tangata o le whaatonunga Yesu o e whainu umalama so o le me mua o le polo inga me na o le whaatonunga me na ia a whaapea e whaaso o ina tangata ia pēni liu tangata o na whaangofile e Papatiso la i le suafa o le ainga atua atoa le ainga atua le veile atua tama le alo ma le ngang pa ia whamailo Yesu a whaaso o ina tangata pe whainu umalama so Papatiso e lua langa luanga na whai ai whai maso no umalama Papatiso lona winga ele i whaapea mai Yesu i au tau o atu no umalava ia whaapea nao na tala i atu tala lelei ia asala moa ulava nga iai o le alfa tonunga na whai mai Yesu i au tau atu e whai no umalava maso seis whaapunga tau ma whai e whaaso o ina no uma discipleship ina ia mawhai ona li liu tangata i le upulea disciple o le soo o le tangata e tūlanga au Yesu tangata muli o le disciple o lona winga o le tangata e muli tūlanga vai o lesi tangata followers o tangata muli mai la Yesu i au tau atu e whainu umala masoo a li liu la tangata o le tala Yesu Papatiso i le suafa tamale tali i malenga pa ia ai mata leila tusunga ruanga o ile fia fa malama ina ia te ofesiringia se si fampea wa e faita wina Papatisoga umala uso o tusunga ruanga ele ai ma se so o tasina e fa nga ina suafa tamale atali i malenga pa ia o le suafa o ina fai Papatisoga fenga fo na o suafa o Yesu suafa Yesu fa mela unga petelu vala watu le sia vaenga pola me fai mai lo petelu ia taitasi mo salamo ma Papatiso ina o to uma iswafa le li o Yesu ona maule o to me alo foina mai foina mai ora nga pai Papatiso o swafa Yesu ele fai atu e petelu Papatiso swafa tamale tari mare nga pai o Papatiso uma la fai o le tusionga luenga fenga fo ele fa nga ina le au so le pola o apostol le swafa tamale tari mare nga pai e pe ona fa tonu ina il Mateo lusu mal varu fa suma leiva a tonu la fa pe ata ma fo fango mo tatu susuanga se kau sa u so o le usika sa kau ngo fa me le ai ele o mamla mo foi tatu fina ngalo le tu pe se au fa ngai ai e fe so son me u pole tu fa mamla matato ina mafuanga na le ina fa atino la vanga le Papatisoga swa fa Yesu ele fa ngai na ai ngatu ato so lo tu se kolose e fala wa tele atili tanale stemi Kolose matau po lua fai po iva ia lera fai tawina a wā o lo mau i to tonu ia te ia le tumu umalama o le tua ua i lona tino a wā o lo mau i to tonu ia te ia le tumu umalama o le tua ua i lona tino o te whaitawina whapeotania i le ESV, o lo whapea mai. For in him, this Jesus, for in him the whole fullness of deity dwells bodily. New Living Translation of whapea mai. For Christ leaves all the fullness of God in a human body. O mauia, e tau mai ai, o Yesu le na whaongaere au soo.
o ia lea na te tau aveina le a inga tua atoa ilona tino. Pe tau ala na suafa Yesu, lewa iei uma ia Yesu, le suafa atoa le atua tama, the Godhead. Le atua tama le alo maranganga pa ia, lo whapea mai, awa o loo mau totonu, o loo mau totonu i te ia le tumu atoa, le tumu umalava, olea, ole i tua ua ilona tino. E whelua i ala le tino Yesu o le tino tangata. A olona tino le na. Lai na te tau aveina ai. O loo mau ia a te ia. Le tino le tua o le atua. A whaongala le au so ina ua whaongala au so. O sua Yesu whai Papatisoga. O le atua atoa na ina. O le ainga atua atoa isa. Whamai mau o tuspa ia. O loo mau to tonu ia te ia le tumu umalava. The fullness, the whole fullness of deity. Lona winga tala noa le deity. O le tua tama, o le tua le alo, o le tua le ngang paia. O le alai mau to tonu ia te ia. Ma fio to tonu ia te ia. Le tumu umalava. Lona winga, o le tua tama, le tua le alo, le tua le ngang paia. Le tau ave Yesu lona tino. Amen. If I made a New Living Translation, for Christ leaves all the fullness of God in a human body. O le tua le tamale alu maranganga paia, o le ua tau ave Yesu ilona tino tangata. Me foi la le alaina mata i Papatisoga le vai na fai le auso. E le ese Papatisoga na fa tino ina le suafa tamale atali maranganga paia. Na whaonga ina le suafa Yesu e whai Papatisoga. I le whaalinga le atua le nā taimi au apostolo. Ia o nāua iai uma ina le suafa Yesu le a inga atua ato. Le tasi tolu pa ia. Le tia o le atua le suafa tamā le alo ma le nganga pa ia. Ia ele si translation lea o whapeotani whampea. For in him, or MPC, for in him the whole fullness of deity, the Godhead, continues to dwell in bodily form, giving complete expression of the divine nature. Ea te auria malaua vaai. Ona e pule ale atua lon whingalo i le whainga o mea. Ele pule sisi. Ea te au fo ia malau mata nei taimi. A whaonga fo ia suafa Yesu. O suafa na lewa ia i ato uma. Mai whaalonga fore, e o te monio e se pēa ta ua suafa lea. Aisa, lea i ngā tua uma le suafa lea. Le suafa atoa le mena le whai mai. E o tātou mana o ngā e au mai. E ui mai ono o suafa lea. O le whaola ina o tātou nganga. Whai mai e leise isi suafa le langi, le po le lalo langi. Po lalo langi. Mai e leise isi suafa i le lalo langi. E ma whai ona whaola ina te ngata. Se vanga nā suafa Yesu. E le e ngā o se ingoa fole le alu. Na o se ingoa fole le whapeo le ingolea ia o speaker ia whapea ngā o speaker lava. Alua ngā o speaker le ai. E eile mea e o lea fo ia. Se ngana lata mai. O lo le suafa lea e le alu na o ia. O lo ia i to tonu le tua atoa o le ai ngā tua. Me foi lea a o ina e tautala i le mai. Ia na o suafa na. E alu e se are le mai. E o arke mongi ai kuria suafa ngā alu e se a. E se a langa o le suafa la uma tala uma mai le iai uma. Ma fau le ata o vatu le ata o le atola au le atua. A hamo e Israelu la whaitau langa le atola au. Ai e whaia ina le Filipe atau nuu le atola au. O le ale tautununga o tangata Israelu. O le me e alu le atola au. O le ea fio ai ina ale mamanu o le atua. E le alu na o le atola aua. E le ini se whapea. O fili uma foi o Israelu. E le whape mata atua amola atola au whape e a ki inga ngai lako inga e amola mea ai le ave ia ku se. Le e o ai fili o le atua. Fili o le nu o le atua. Lau te mama lama e le alu ngau le ato. E le alu ngau le akola au ma pou aulo me uma le ngau le akingi pusal mea le ave ai. E o fantasi ma le mamalu o le atua. E le staiminga fe e ia Israelu e whai maitala noanga Filistia. Pe ia ua fio anele atua i o. La vua, mata wailo umala ya tunu uma. E ta alili lo se leo pe whaia ina lo mautinor me ele atola au e iei namare mamalu le atua. Ile suafala Yesu e le arunga o ia. Me whai leo tato a mata toi whapena. Ina ua whaatonu mai la Yesu tangata. Lona au apostolo. E o e whainu umala maso. Ali ua tangata. Ona Papatiso lea. Ele se me mana ia ne tonu na.
Ulua I whātonunga lea Iesu o tuina mai mo tangata sana mo. O le ale item mua lava e taunu whai tangata ua sana mo. O le Papatisoga le vai. E le iai asisi mea, mai o le whatonunga mua, tātou whai tauina lale Ioane su whawhai, su lima whai mai. A whai tau te alofa mai te au. Tausi mai o polo inga. Ia tasi rai o polo inga. Tasi e polo inga. Amen. Whai mai tala Yesu, if you love me. Afsini mai nge Yesu a pe ku Yesu afsini mai a kākou. Pe kau ke alofa ia ia, whai makai sesi e se sangkari. Nei, ele uma mai, mau te alo lofa ia o Yesu. Mai Yesu, tausi mai o polo inga. Tasi rai o polo inga. Ele eila se option fo le tangata whapea. So mafau poke fia papakiso. Orisi fo tangata, lau mama lama le uinga Papatisoga. Alai mafau se mane pe ase umane tausanga. Lange au papakiso lo fain ka fo koe na le la ka mai pa ki o farfingaru. E kau mafau fa pe nice tangata. E langa e mokfa ma vaenga le ka e kau fai fu iai filinga e Papatisoga. Le fili lo tangata mo le li Papatiso lo. Papatiso lo. Nela elese sila sanga mai Yesu fainu umala maso. Na winga ora uso e fainu umala maso. Ia li liu tangata muri ya Yesu Papatiso lo. O ia tangata wo li liu muri ya Yesu o fai maso Papatiso. Tato umala faina tato o so o Yesu. Se si mai a o so o Yesu. Ola me o lengo fakfapenga. Langa tau lo tangata o so o tangata muri. O inga ke muri ai. O al me motino, ele o muri se fai fea. Le muri uma tātou e o fai fea muri a Yesu. O le tele o ista ngata o muri a lako fai fea, o le leo lako fai fea, o le lako leo foi nga, o anga lako fai fea, o lako wanga foi nga, o skaile lako fai fea, o lako skaile foi nga. A fa fea la pe al fai fea se uti. Ia wa muri uma ko foi ia se uti. Ai o le me mokingo, le ai e o al fai fea uma tangata uma, muri uma ia. Ia Yesu. O ngai foi ka ku ko ka kam fai ka ke muri fai Yesu. La ngai le o Yesu. Ka ke fi anu le ola fa. E tate muri foi tai ia. O le ala foi la le o fai lo atu Papatisoga nei. La ngai me mo le mal fatonunga mo le Yesu mo sos tangata sana mo. Papatiso le vai. Papatiso le vai. Mantua foi Papatisoga le. O ngai o inga o le loto sta. Water baptism is an act of obedience. O skailia, alea, kasila whakongunga. Papatiso le vai. Whatonunga la le Yesu, le yen mareo ka suono, whai mani mareo ka suono. O le whaatuatua lo no winga e numero tasi. O le e whaatuatua, o ai whaatuatua, a whai o au, a whai o oe, o ai lava e whaatuatua, ma sa valivali e lo whapenga a une Papatiso. Whai mai Yesu, o le whaatuatua ma Papatisoina. Na winga upuyo pa umalfonga Yesu. E ala ngata tahu e sos tangata sala mo. Po sos tangata whatutua. Ona Papatiso. E whailo atuai whala waitele. Public level le whatutua. E ilo ai o tangata leo whatutua. E se ala lefa ma Yesu. Whatutua ma Papatiso. E leo whapembai. Whatutua ma pese. Whatutua ma siva. Ele awala o le amatanga o menei. O le whatutua. Papatiso mai o le e whaatuatua ma Papatisoina e whaolaina ia. Ea? O hafo ingisi whaolainga o ngeu karia Yesu e ui lava o kere I papakiso alanga lau o lolo uanganga. O le loloto I o tala Yesu. Mana tua o le whasikepu umare o tala no ma Yesu mo tato uma. E le ngatala I whaolaina o le nganga. Al whaolaina mai to sao le li. O awala umai alo no winga au Yesu tangata ele Papatiso e tatau o tatu Papatiso. Amene. Ole wifo tangata ole anga iatu tangata Papatiso ngare vai. Fa pe oi foi o pai mala fa ile usava le vale ko Papatiso. Le usava le vale ngai pai fala ia sa vale mesu kala ki e wifo na lo Papatiso. Ole wifo la woli ia lalo Papatiso. E whape nā ona, o le ata lea ua whaailoa tuai, ua auai whaatasi la tau ma keriso, I le maliu o keriso,
ma le tanu mia ina o Keriso, ma le toi soifua mai o Keriso. O ai la ea ui foi lalo le vai, ua au wai whaatase o ia ma ua whaailoa tu wai, le au wai o ia i le maliu o Keriso, malona tanunga, malona toi soifua manu malo mai, la ua au wai whaatase, o le atana leo na whai baptisonga, tasi na mafuanga le whai baptisonga. Ina ia identify ai foi le pei loa ai, ua whaatasi atu tātou le maliu a Yesu, malona tanunga, malona toi soifua manu malo mai, le alma fuanga. O Yesu nga practice mua Yesu baptisonga le vai. E ui lava leisa na ngasala. Ai na alu ilalo le vai mo tātou. Whataita inga te lelea mo tātou. E ui o ia o le tupu. Ai na alu ilalo le vai. I lo isi kupu ele mwhainko ho ilalo le vai. Pea whawhea fo i o nei tangata mātu tua fo ia. Mai se lau nei tangata folele te te lela to suafa matai. Peo skoi ingo folele nga mau le pelo nga amang. La elo le iau i o le toa, ia o le taitai au. Ia kaunga ave se vai e whekau i ma meo kai au. Wa elo le ias tangata mauulunga le ngofu se ngofo whapea. Mai se ia konga folele ke ua ngofo ka malo langa i mauulunga. Le foi lau sau taitai au ia kaunga ave se vai i ma mai lo ai. O vai nga e ka ele ai kupu ma kai au. Ia e whasingo ako o le vai e limu ama, pala. E mo ia parpala la i le maru sianga e. A ko foi mar whakua kua le ma ia ai mama. E o foi kai meo Papakisonga ia a kongo i mawhau pengales ka ngaka o fia Papakiso whai kaua makua. Whawelawela e muso Papakiso e fia leo le whawa. Sa kauna whapea ka kere fia Papakiso ka makua. Ke lo foi le karwhenga ia uma leo le whawa uranga o whaisingo makua kere. Ni ai tangata umai fia ho leo le whawa. O le awala le na au mai e Yesu. Mō tātou umala ia le i Papatiso. Tauna e saun te Papatiso. E whailo atu lungo tātou peiti laso tātou Papatisonga. Ia na sauni fia lea. Ia o le a tatanu lo ina. Wa e no fore stanga whapea. Ai o le mele le whai me pe kau maulo o fia lea li. O le asola ngi ula walo Papakiso. Ke lo mele le whai me pe kau silo wa uiskai. Ke Papakiso lo masau whasolo a koro. E tāua Papatisonga. Ia, o le Papatisonga la, ia leo tātou loa, o le tanu mio o tātou tangata tuai, whapea on tanu mio Yesu, tanu mia whapea nā tātou, whapea on toi tue Yesu, toi tue mai fau tātou nei le vai, ia o le ola manu mahalo Yesu, ia o soifu manu mahalo foi na o tangata rua e lunga nei le vai. Amen. O le si vaenga tāua, ina ia mawhai ai, se i silasila fo le mātai o tolu. Whai upo su tolu su fitu i au te loa le ua malama uma tātou i le tala le nā. O na o le tala i le tamāloana ua whai ngoa i lona i ngona o Ioane le Papatiso. E le o whapea mai. O Ioane le kuka. Wai isi tangata rei kongo o Simona le whai pa o man. Ia po o Ioane le kuka. Ia ele o whapea mai o Ioane le kuka ia o ingisi ka ngora ka uai. Ia po o Ioane fo ira ka mo e sawa. Ia o Ioane le Papatiso. Rono winga o langa ministry ako. Ilonga iai le laulangi. O langa ngā luenga ako lea. Ngā o le Papakisonga o kangaka. O langa ia lea ministry o le Papatiso ino tangata. Le lai mamala mai tātou le talana mātai o tolu su fitu sumale asfu tolu sumale fitu ia wa familia uma ya tātou wa e mamala mafoi ai ai lava vaenga tau ona e o ia Yesu o inale na ruatu ia Yesu Papatiso ai tātou fitango fefole le va ili uma pe e sa wa rua Yesu i one Papatiso sa kaunga alu Yesu sistanga tai lunga ato Yesu ale wa alu ai ia Yesu ile e sile kwa ia pe tātou o ia Yesu ma Ioane o le tala Yesu na e selmana e whai mai. E ao na whaatau no ina o mea tonu malafu. Tasila na mafuanga len taun Papatiso tātou. O le mea sa o le mea leo le alu Papatiso le vai. E leo se me se. E le whaani e un tātou manato. E le whaani e un tātou mafufonga. E e tatau on tātou Papatiso. Lesi vahenga tau.
o lo tātou staia o le whaatonunga Iesu. Ai maise lao to tono tu spe. Wa ina uri nganga facility mo Petelu. Ai tani e Petelu le aso na papatiso ia la tau mai o le ase me fai. Ma to te mawelo le fa vau mai salamo mai ata tasi papatisoina. Salamo papatiso. O e salamo salamoa papatiso. O le papatisonga foila o le fai loilo lo e fai longa o le fai longa le mo tangata o salamo. Ele o se papatisonga mo tangata o le salamo. So tangata la o salamo. O le mele tau na haru iai o lea. Papatisonga e lo ai o au o salamo. Amen. A o mori maula tangata to tele fate tainga le lau o tātou tutu nei luma i o le a fai papatisonga. O ina le mori mau. O le a mori mau uma i lau kamasana mo le waru lau le vai. Foi le la a whaai loa tuai le tangata le waru lau le vai. I le au fia a toa le mara au mata mara au mori mau mara au pepese. Wala e pese a whana ule atua le sauni papatisonga a le ua mori mau uma. Sala mo tangata le. Lea me ke lau sana mo. A le ua sa ungi anula le vai. Mai pe telu. O le mea ko ke whaia. Sala mo. Ma ia ta i toa tasi. Ma ia ta i tasi in papatisoina o tau di suafa o le li o Iesu. O na maua le o tau mea fua i fuaina mai. O le nganga pa ia le. O le si le whamarianga te le lava. E ta tau o na maua li tangata ua uma na papatiso. E la nisi ua uma papatiso le vai. Se si mai la a o tangata uma papatiso le vai. Ia, whafonga mai la tātou. So tangata ua uma na papatiso le vai. Ua ta tau o na maua li tangata na papatisonga le ngang pa ia. Na winga la vava ia tu o lesi le vai ngata ua. O le papatisonga fo le ngang pa ia. E le papatiso ai nei o na ta whao i lava le o tangata ua. Fai alo lua i ale vape ua uma papakiso. La ke mea papakiso. Se vai kai mo le afe iwa se lau fixe furu. Papakiso le afe iwa se lau fixe furu ngaka mai i ngā e o mai kai minge ule o kon whain kau kala nganga SS. Ai o le whai longa na e loa ai le tangata ua papatiso le ngang pa ia. Ia o le tau tale ngana SS. Tau tale ngana le mamala mai. Ia o le vaenga na ia te loa o tu istala noa. Ia ma fai se papatisonga fa pena a o le tau te o so fai al papatisonga le vai. Amen. O tangata foi na le uma papatiso le vai. Fai mai petelu. O a uma papatiso le vai. Fai mai. O na maua le o tau o le mea fua i fuaina mai. O le ngang pa ia. E le kongia en kupe. Fai aku Paulo le vava i aku le la unga mai. Paulo marisia vaenga la ua poskolo. E lako furi si au kamanga maanga kupe. Kam fai whaka waile ngang pa ia. Ia mai pe. Fai mai ila uso ia. Ia whano o e whaatasi malau a rio. O e manato e whaatau le. E le whakaua le ngang pa ia. E le ingisau ngā kupe whai ai. E se i maure ngang pa ia. E mau al whaatua tua. Amen. O le whailonga lai lo ai salamo. O le whailonga lo ai le ustai. Ia. Le si mea tahua le la u whailo atu e te oi. E umalon salamo tangata. Papatiso lo le vai. Kusa o se le la ukango e whaupot whaapea. Piki ngai se tato au laka pi. Piki ngai kako au laka pi Samoa. Ia kongi aku le chesi lea. Kongi aku chesi lea. Ia umangu kufaku chesi lo na winga laua. Kui umamai chesi vai akunga blue and white. O la le team lea. Team Samoa. Whawhenka ko roa team Samoa. O le chesi Samoa. Tu se le ngor tangata ia Samoa. Kusei Samoa. Kusei le whaino ilo Samoa. E lo ngofia la team Samoa. Lo toninga. E loa umma tangata e mata o tangata to tele. Wow. Ka mo e mai fo i luma team Samoa. Manu Samoa. Tato mai nei nei tūra papatisonga. O tangata e li fuera le vai e papatiso. E umalonga papakiso. O le whailonga le ta o tuai. Ua iai oi le team Jesus. Kusala ua kongi ku lau chesi fo le. Kui lau chesi fai mai. O ofu ya ke riso Yesu. Ofu ya ke riso Yesu longa winga la ua e ofu. Ua kongi aku lau la e ia. O e nga. O e kako umai papakiso longa winga la ua. Team Jesus. O le team a Yesu. E le koe team a ala vanga la. Mela le tamu fai fa mama lama uma ia le winga al papatisonga. O na to tele tangata lau papatiso. Ala e se ale team la team ai. E team Jesus se lau sa ai team a ia ile yaso va yaso.
Talo folo tau mai fai o ulanga o Yesu wan mele. Na o Yesu wa. Ole ata na ole tamu fai fa manino fo le moe o papatiso ai moe fo o sauni papatiso. Once papatiso tanga tai le vai. Ia e tolua mea la popo ngai fa ai ruilo mai le vai nga. Ole maliu o Yesu o lona tanunga malona toi soifua manu malo mai. E ofu fo la a luatula e matatou tangata ola papatiso le vai. Lona winga ua e awai fa atasi ma oe il mele na fai e Yesu. Ua e iai to tonu le tima Yesu. O me foi la na e tate whanau noa ai ma tawava i telo tangata. Ua papakiso kai whaafais. Longa winga fōringa mai ua sala mō whaafafo. Ala fo ua ofu whaafia le tesilanga avea. Ia, ua team tisis whaafia. Whavelave. E nga o le aso saa, pe fōringa mai o le timine awai. O le Yesu o le aso saa, ai le o se Yesu o so ke lor mele mga umi. O le Yesu o so ne mga umi mo kako. Ia, toi whatalo folo toi mai whae, o le walanga ia u kongo timinga, Yesu mo so uma. Every day with Jesus. Every day with you, Lord. O mangkuanga upor pesenga. Hallelujah. O le kolose lua, sa mai le la uma. Kolose lua fa bisuma tas. O lo o fatusa le mele o le paptisonga i le pelto menga. O na leta no tu se e pelu tala no ai man tu le ata o pelto menga le fai le fenga inga tuai o le fa mamaina. Al pelto menga la le o le fa atino le fenga inga fou e ala le paptisonga o le ata o pelto meina. Ona o le fai puna suma tasi i le kolose matau po e lua. I le fai upo sumantasi o lo whape mai. Ua wha peruto meina foi o tau. Ia te ia i le peruto menga e le i whaia e lima. I le to e se ina o le tino anga sala o i le tino i le peruto menga mai a ke riso. Ia. Ia, ngake ngai le kolose lua. Ia, vi ia le li. Se tatu whai tau whatasi mele foi sumantasi. Ia. Ua whaaperuto miina foi o tau i a te ia i le peruto menga e le i whaia e lima ka awhila inga. Ua whaaperuto miina foi o tau i a te ia o ia te ia ia Yesu i le peruto menga e le i whaia e lima. Me mua mua o fisili o le ale peruto menga e le i whaia e lima. A o le ale peruto menga na whaia e lima a o le ale peruto menga e le i whaia e lima. Pero to menga fai lima le nga o se fenga inga pero amo ma le atua tangata umolo na au ainga mae na ia te ia fai mae fa tau mai ia fai man polong pero to me pa o la tutino a o le pero to menga ele fai lima o le paptisonga o le ata le o le fama mai le na fai mai ia Paulo ia Kolose ua fa pero to meina o tou ia keriso. Ya, ile upunga ya te ia, ngai sui ngaunga mai ngā pesa o. Ua whaapeuto meina foi o tau ya te ia ile peuto menga ele i whaia lima ile tō e seina o le tino o angasala, whaafonga mai. Ile peuto menga na whaia lima o le tō e seina o le pau o le tino. Ile peuto menga ele i whaia lima o le tō e seina o le angasala. Mukau mau mai. Pero to menga le na fai lima o le fatusa le paptisonga pero to menga fai lima le fatonu e le atua pero amo matangata uma i lona ainga ia pero to me pa o la tutino i le valu o po pe afana mo se pepe ia alena pero to me ia pero amo pero to me ia Isamaeli su tolo tau sanga Isamaeli a le pero to menga le fai pero to menga ele i fai lima pero to menga na fai lima o le to e seina pa o le tino pero to menga ele i fai lima o le to e seina o le tino le angasala o ailanga fai me le o le to e seina o le tino le angasala o Yesu baptiso ina o mai tatou baptisonga na i le pero to menga ele i fai lima fai upula le sumatasi mai o fa pero to meina foi o to ia te ia i le pero to menga ele i fai lima i le to e seina o le tino o angasala o ile tino ile peuto menga mai a keriso. Ile tino angasala, pole nature, pole natura angasala, ele ma fai peuto menga fai lima fai mele ai ana ma fai peuto menga ile fai lima mai a keriso ole ave seina ole angasala.
Tau lo fai po suma lua. Na tanu mia o tou fatasi maia i le Papatisoga. Vai. Aka ko o Mario Yesu, nga o Yesu anga kang. Aka ko mai Papatisoga. O le wata tanu i nā tātou ai o mai mai Yesu na tatanu fatasi tātou maia. Vai mai. Na tanu mia o tou fatasi maia o ia le tau i. O Yesu. Ai a tātou mawhauwhau anga i tunga mau i Yesu. Ngā o Yesu na tanu i nā. A o le whaatusa lewa au mai e hala i le Papatisoga. Vai mai. Na tanu mia o tou fatasi mai Yesu, fatasi maia i le Papatisoga. Papatisoga la le lono maliu. O Yesu le nga maliu tu tunga mau papa. Ia a o tātou le na mahali liu o tātou tangata tuai. Tu tunga mau vai. O le tātou o ifo lai le tunga mau vai po le vai Papatisoga. O le auai nā po le ilo ai o tātou whātasi maia i le Papatisoga. Toi la vea ai tātou ila. Toi fota ina o le fau. Na tānu mia o tau whātasi maia i le Papatisoga o lea foi ua o tau toe tu tū mai ai. Whātasi maia i le whātua tua i le mana o lea tua. Le na whātua mai a te ia i e woti. Na oti lo Yesu toi whātua mai. Na oti foi tātou toi whātua mai. Tātou na oti le angasala ma le amio leanga. Toi whātua mai foi tātou i le mana o lea tua. E le o māmalama ka ko pe whawhenga whai lea tua tangata fau. Le māmalama tātou pe whawhewhena ngai o mai lea tua. Ma toi whātua lai mai o tātou tangata nei le oti ona o le angasala. Ma a vea i tātou ma tangata fau. Ma tangata e le o iai se whasalanga. Ma i le Roma e valu mai o le nei o le ai se whasala i e o ia ke riso Yesu. O e le San Valentino. Ia ko San Valentino leu o ma. Peu tome ai tātou. O le ave ese ina o le angasala. Fia fiu ave ese tātou angasala. Amen. O e fia fiu ave ese la angasala. O uio kau fia o ave ese o angasala Yesu. Ka fe e penga le ave ese Yesu o ka angasala. Hallelujah. Ia. O na tanu mia o tau whātasi maia i le Papatisoga. O le foi. O toi tutu mai ai i a whātasi maia i le whātua tua le mana o le tua. So, ai whātua tua la. O le whailonga le lo whātua tua. O lo rifo le vai. Whātua tua la. E te mauti noa o tanu mia lo tangata tuai. Tanu mia o tanu tangata tuai. Ia. Te lo le ua. Ma ua mai le vaenga ta ua o Papatisoga. Isa leina ta ua Papatisoga. Ta ua e whailo tuai lu stai i whatununga Yesu. Tau singa pola inga Yesu. E ta ua ia e whailoa tuai wa iai whaatasi oe ma Yesu. Whailoa tuai lea na tanu mia whaatasi tātou ma Yesu. Papatisoga lona maliu. Ia malisi mea tāua. Tātou te iloai. Alanga o Yesu. Tau te whaatai taipe. Tau te muli muli ongo Yesu. Nga ngofo Yesu ma maro le mele o Papatisoga. E ui ai le ianga sala. E ui le ia iasisi mea aanga ia au maia whaatai ta inga sili le mo tātou. Ia o Yesu. Ia. Ka koa wa nao nai tangata. Wa nao stangata. Just a human being. Pate Yesu ele ngao stangata whaatasi ma le atua. O Yesu, o le Yesu atua. O le tangata atua. Se lau pasene tangata, se lau pasene le atua. Ai ngā rui fo le vai. Aisea. Mo tātou le nei taimi. Tātou te muri muri atua. Ia, whamunia le atua te loe. Leo toi mamawa e whailo atu ma tā pena pena tātou Papatisoga. Ia, longo mai tātou le Papatiso. Ia, maisolo tātou maftanga. Ia, maisolo au whinga ruanga. Ia, mo le whatino ino ngā ruanga o Papatisoga. Ia, ai whamunia tele le atua. Ia, alo nei pō mai tatalo le ali. Ia, le atua. Wau sa hauni o te aruifo lalo tunga mau vai. E ui lava le o le aso tanua ia. Ia, o le la tanu mua unalo lo utangata tuai. O le whailonga le ilo ai. Ia, wa tanu mia lo utangata tuai. Whamanuia tele mai le atua. Ia, whai foi tātou ma tātou tangofi tātou e maro atu le Papatisoga. Ai loro ngā o le whaalaulo ina atu o Yesu. O le sile mea tau o le Papatisoga. O le public declaration. Declare kuai ma whailoa kuai. Ia, o ule o ilma ma tanga mai Yesu. Ai fia iaila i mele o kei. Ia, su mai tala mai au. Ia, whamanuia le atua se tātou ainga. Ia, mō lātou umai le Papatiso. Ia, a mata neina e tatalo le li. Ma e wawa ia tu le atua. Ia, wa e sauni le Papatiso. Ia,
Whaamanuia te lele atua tātou mawhitanga ne whiawhi. I le suafo ke riso Isu. Amen.